João, ʻua tae atoʻa mai te piha roa teie nei roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa, e aha te mau mea riʻi tā ʻoutou i faʻanaho mai nō teie faʻaʻiteʻiteraʻa? Nō te taime mātāmua, ʻua faʻanaho mātou te tahi mau māʻa hotu. Nehenehe e faʻaʻiteʻite i mua i te nahoʻa rahi. E tae noa atu te tahi mau faʻanahoraʻa, nō te faʻaineineraʻa te pape iʻa. Nō te faʻaruna hoʻi, nō te mea, nō te faʻamaitaʻiraʻa te repo. Te mau faʻanahoraʻa tā ʻoutou e hinaʻaro ra e haʻapiʻi i te mau taʻata atoʻa e haere mai nei, e haʻatupu tā ʻoutou te faʻaʻiteʻiteraʻa nei? Parau mau, teie mahana e faʻatupu mātou te tahi mau faʻaʻiteʻiteraʻa, nehenehe e haʻapiʻi mau hoani ānei, te mau taʻata e haere mai mātaʻitaʻi, e tae noa atu mau feiā faʻaʻapu i ʻō nei, nehenehe tō mātou e haʻapiʻipiʻi ia rātou, nā hea rā e hāmani teie nei pape iʻa. Teie pape iʻa, ʻua tuʻu i te parau nō teie pape iʻa, nā roto paʻi te mau tere o tō tātou nei peretiteni. Mea faufaʻa rahi nō te Piha Rautea ʻia ʻite te taʻata teie faʻanahoraʻa. ʻOia mau, teie mahana nehenehe e parau ē ʻua tātaʻi piti te hoʻo te mau faʻaruna e vai mai, haere mai nā te ara, te mea tano terā teie mahana, ʻia faʻanahohia taua pape iʻa ra, nō te mea tōna moni, moni māmā e tōna moni. ʻUa ʻite atoʻa hia te tahi mau ʻapi parau nā ʻō, tā ʻoutou e ʻōpere nei, e aha te mau ʻapi parau nei? Teie hoʻi mau ʻapi parau, te haʻapiʻipiʻiraʻa hoʻi te mau taʻata atoʻa nō te pae nō te faʻaʻapu, haʻapiʻi atoʻa ra te mau taʻata e nā hea e faʻanaho, e parau nō te faʻanahoraʻa nō te bio, e tae noa atu hoʻi te mau faʻanahoraʻa ʻē atu. E aha te mau tauturu riʻi tā te Piha Rautea i faʻanaho mai nō te feiā faʻaʻapu? ʻAita, nō te ʻimiraʻa hoʻi i te rāveʻa, i tautururaʻa i te taʻata faʻaʻapu nā hea ʻia hāmani tāna ʻapi parau, e faʻanaho atu e ʻāfaʻi atu i te pū a te ʻāfata faʻaʻapu. E aha te mau fifi riʻi tā te feiā faʻaʻapu e haere mai nei paʻi ia ʻoutou ra, tā rātou mau hiaʻai? Mea rahi te mau parau, hinaʻaro ai rātou nā mua roa te mau materia, nehenehe e faʻaʻōhie tā rātou ʻohiparaʻa. E tae noa atu i te mau pereʻoʻo ānei, faʻanahoraʻa ānei nō te mea tūraʻiraʻa i tā rātou faʻaʻapu, pauroa te mau faʻanahoraʻa, faʻanahohia i te Piha Rautea. João, nō te hōʻē taʻata hinaʻaro ʻōna hāmani paʻi tāna tāreta, e aha te faʻanahoraʻa? ʻA tahi roa, e hiʻopoʻahia tāna fenua, e hiʻo-atoʻa-hia te vāhi tāna e faʻaʻapu ra, e hiʻo-atoʻa-hia te rahiraʻa o te māʻa tāna e rave ra. E te reira taime faʻaitohia ai, e te hia vāhi ʻōna e tano ai, piha hōʻē ānei, piha piti ānei. Ok. E oti, e au ʻōna ʻia faʻaʻite te mau ʻapi parau? ʻIa faʻaʻite ʻōna te mau ʻapi parau, tōna parau fānauraʻa, tāna mau faʻanahoraʻa nō te fenua, e tae noa atu tāna faʻaʻapu e rave ra. Ok. E oti nei, hāmanihia te reira tāreta tāna, e aha te mau fānaʻo tāna e fānaʻo nā roto i te tāreta? Nā roto i te tāreta, i te ʻāreʻa hōʻē matahiti i tōna fānaʻo ʻoiʻoi, muri mai rā, nehenehe ʻōna fānaʻo mai te mau fānaʻoraʻa huru rarahi riʻi, ʻia nehenehe e taʻahia atu tāna ʻōpuaraʻa. Ok. E te tō te mau manaʻo tē hitihiti atoʻa mai, tē vai nei te mau taʻata e hinaʻaro ra e haʻamau tā rātou faʻaʻapu, haʻamau te hōʻē faʻaʻapu nā rātou, tē vai ra ānei te mau tauturu a te APL, a te Piha Rautea i roto i te faʻanahoraʻa? Nō te vāhi ra, ʻaita tā te Piha Rautea e tauturu. Mea rā nehenehe mātou e tauturu, te ʻāfaʻiraʻa i te mau faʻanahoraʻa, nehenehe ʻōna e haʻamaitaʻi i tāna parau nō te faʻaʻapu. Mea, te mau hiʻoraʻa. Te mau vāhi nehenehe faʻaʻaravihi, paʻi ʻo faʻaʻōhieraʻa i tōna ʻite. ʻIa nehenehe ʻōna e faʻaʻapu roto i te au maitaʻi ra. So, teie mahana pae i muri nei, e haʻamau, faʻaʻitehia te tahi faʻaʻiteʻiteraʻa i ʻō nei, e aha te hora? Hora 9 ia teie nei faʻanahoraʻa e faʻanahohia ai, e tae mai tō mātou taote o Moetini, nāna teie faʻanahoraʻa e faʻanaho mai, e nehenehe e faʻaʻite te huiraʻatira taʻatoʻa, nā hea i hāmani teie nei engrais.